Нохчийчоьнан Ӏедалша кхайкхам бина республикехь дӀакъевлина телеграмма схьаяста аьлла. Оцу кхайкхамца вистхилира регионера къоман политикан, зорбан, информацин министр Дудаев Ахьмад. Республикехь телеграммах пайда оьцу меттигерчу Ӏедалша мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана, иштта пачхьалкхера дӀабахана деш рожана дуьхьал болчу блогерша. Уггаре гӀараваьллачех ю Абдурахманов Тумсун, Билакиев Исламан, Халитов Хьасанан, иштта Ӏадатан нийсонан каналаш. Цара массара а кест-кеста критика йо Кадыровна. Республикехь цо адамийн бакъонаш талхош хиларх лаьцна хаамаш зорбане боху. Нохчийчохь, Къилбаседа Кавказерчу кхечу республикашкахь телеграман агӀонаш валош ца хиларх дийца даьккхира 2024-чу шеран гурахь. Дукха хан йоццуш заздоккху баттахь телеграман блок тоьхна аьлла официалехь хаам бира Дагестанан терахье кхеран министро Гамзатов Юрис. Цо тӀечӀагӀдира и дехкарш Нохчийчоьнах хьакхалуш хилар, уьш федералан тӀегӀанца ницкъаллин структурийн тӀедахкаршца доьзна хилар. Цул тӀаьхьа оцу хьолах лаьцна дийцира Дудаев Ахьмада. Нохчийчохь мессенджер дӀакъовлар бух болуш я пайде а дац, элира цо. И дуьйцура Дудаевс цхьаболчу питанчийн гӀуллакхашца, ша вуьйцург мила ву билгал ца доккхуш. Нагахь санна хӀуьттаренна дина дацахь, кхин хӀун бахьана дара Нохчийн Республика харжа, аьлла хеттаршка вуьйлу министр. Нохчийчохь билггал жигара лелайо Telegram. МТС операторан аналитикаша дӀахьедира, мессенджерах пайда оьцу меттигерчу 60% сов бахархоша аьлла. Политологна Дубровский Дмитрийна хетарехь, нохчийн Ӏедалхоша Telegram схьаяста аьлла тӀедожор уггаре хьалха Кадыровс цунах шен пиар еш пайда оьцуш хилар ду. Для Кадырова просто это важно. Ша шен пиар ян мехале гӀирс бу Telegram Кадыровна. Цундела кийча ву и кхерам тӀеэца. Кадыровн шен бандитийн кепаш ю, Telegram-каналийн авторшца къийсам латтош. Аьлча, церан каналаш дӀакъевлина ца Ӏаш, уьш лоьхуш, сийсаз а беш, эцча чу бухкуш. Цунна и тайпа блокировка яр сийсазе хӀума хета, хӀунда аьлча цуьнгара пурба доцуш дина хиларна. Цуьнан дозанна тӀехь цхьаммо а ца хаьттира цуьнга, цуьнан территори тӀера Telegram дӀакъовлуш. Ша меттигера эла, паччахь а ву бохуш лела иза. Цундела федералан Ӏедало шега хаьттина хӀума а доцуш, цхьаъ дан тарлуш хиларо чӀогӀа эргӀадвахийтина. Что федеральная власть что-то может сделать без его ведома, его дико бесит. Хьалхо оццу Нохчийчоьнан информацин министро Дудаев Ахьмада дӀахьедира, республикехь 1000 сов стаг юкъаозийна арахьарчу экстремистийн пропагандица къийсам латто аьлла. Цо билгал ца даьккхира оцу буха диллинарг хӀун маьӀна долуш ду. Тхан редакцин эксперташа дийцарехь, дуьйцург ду нохчийн оппозицин блогершца хилла конфронтаци. Интернетехь йозанаш дан меттигера Ӏедалша иштта пайда оьцу пачхьалкхан секторан белхахойх, интернетан ботех. Кадыровн пост бухахь и хестош комментареш язъе, ткъа цуьнан критикийн пост бухахь вочу агӀор йозанаш дан декхаре бовш.